Ja nüüd juba neljas ja viies siit tagant välja tuleb, vaatab mul küll stati protokolli ei ole, aga kas me tunneme siit sportlased ära ka. Siia on siis jõudnud sportlased praegu täpselt 9,5 minutiga, nii et ja 4 kilometrit jääb siit joosta. Anti Puustus siit teisel kohal. Anti 3 meest läbi läinud. Eno Lukk on siin viienda koha peal tagalt tuleb Margus Koor. Margus ka on siin neid sammule joota kindlasti mitmeid. Esimesena finishisse jõudnud, kui 10 minutit on täpselt joostud ja 4 kilometrit on siis, kui mõned aastat tagasi veel läks see jooksin mööda lauteid, siis nüüd ta läheb väikse ringiga. 7.8.10,5 minutit on joostud. Priit Narus tuleb siis läbi, Priit on 10. kohal hetkel. Karel Kutsar, krossimees 14-15 kohal praegu näitab, et krossimeestel on ka ikka seda jaksu väga kõvasti. Mats Lehtna ka 6-7-17 hetkel sinu koht, Margus, läheb. Indrek Taas, itse siit Marguse taga minemas. Siin on päris konkreetsed vaheda selle esimese 3 kilometri sisse joostud, et siis ütles nagu väga liideri putsidegi ei ole tekkinud, et kõik jooksevad üksinda. Nüüd on üks suurem set tulemas. Kas esimene naine ka on meil siia vaheaja punkti jõudnud ja kui 4,5 kilometrit jääb joosta, siis esimene naine ka on ähtud Ars Kristjan Oles Võru suusaklubist. Noor suusapois ei läheb nüüd juba päris palju rahvastit seda tõusu võtmas on. Andre Viit siin Võru suusaklubis. Märt Kuus on siin tõusu peal tulemas. 11 minutit ja 45 sekundit on joostud. Liidrit läksid siit läbi 9,5 ja siis hetkel on cirka 2 minutit liidritele kaotus teil. Jakob Purras ja Karel Nagel Võru suusaklubis Sebastian. Seppu läheb siit läbi. Kevin Kaldmäe. Mees, kellel varsti 25 aasta juubel tulema siit suuremaid pidusi võiks Võrumaal viimase 10 aasta jooksul toimunud on. Tatjana Mannimaa siit toos rõuge vallavanem näitab eeskuju. 12 minutit ja 15 sekundit on jooksus Mitsu Aur. Mees, keda ma olen tavaliselt top 10 siin näinud, aga nüüd ta on naisarvetus top 10 ja aga läheb. Jop. Sander Taat läheb meil siit vaheajapunktis läbi. Johanna Udras, Tõnu Henriksson. Väiksemaid poisse ka ja enne 14 vanusegruppis ilmselt juba siin ka esimest kohal. Urma Koika läheb Aarevu Anti Sakkooli vastna jooksul. Anti oli vastu palju teravam, aga Anti on leidnud enda jaoks uue spordiala disc golf ja vend on 27 metsaal ja on ära väsitanud. Steve Bruuli siit läbi. Kevin Peras Võru suusaklubis. Sambert Johansson. Kui nüüd muskui ribu radamini, siis tuleb ja eiselt tuleb teile päris tikkagi minuteid. Rahvas. 4,5 kilometrit on siit joosta veel ja 14 minutit saab teile kohe stardist alates läbitud. Liidrid läksid läbi siit 9,5 minutiga umbes ja natukene rohkem.
kasutage võimalust ja võtke juua. Siin on pakutakse vett. Nii et täpselt teiga aeg, kui väike lomps võtta enne, kui me sinna toosse jõuame ja seal posse kaotama hakkama. Asko Saregu, Eli Parksepp, mees ka, kes eile Aan ja Rattakogi krossil kiutasid siis täna juba siin jooksurajal. Vahepeal veel kolm mingi diskolpi tehtud kugameta vahel, nii et muud kui sporti on. Ja kontra läheb meil siit läbi. Võtab lontu juua ja läheb edasi. Aga kohtume siis finissis.
Yeah.
Thank you.